Borom gwnang Purno Chandra Jamatia tei chariphang je tongnairok, borom gwnang Animesh Debbarma, borom gwnang Chittaranjan Debbarma, borom gwnang Komol Koloi, borom gwnang je Doli Reang, tei borom gwnang Suhel Debbarma, bwskang achukjak MDC kwbangma tongo oro achukjak, tei Kokborokno twiwi samung tangnai, anslai okra, ani sak baksa, anslai kusu, tei oro TTAADC ni headquarter ni podre pod department o samung tangjak tei tangwi tongo. Aroni officer rok jora sokphaikha tei education department ni principal officer. Jotono no ani khapangni hamjakma yapharo, ang kok kwbang phologwi sago. Borom gwnang Binoy Debbarmani khugo chwng khwnakha. Oro Linguistics Department khulukmani 27 years ulo tini oro Kokborok Department hinwi dugar phiyogwi rijakha. Abo belai khlaino kha bwchamani kok, tambagwi hwnkhe kaisa dopha hayung sakao tambai sinijak hwnkhe bini kok bai sinijago, bini hukumu bai sinijago, bini mwsamung, rwchapmung, bini chamung, nungmung, tangmung, lukmung aborok bai sinijago. Phiyaba aborokni bisingo jottoni slai kuchugo hwnkhe kok se. Tam bagwi ang kokno kisa swbai samano. Dopha jesa phano wngthung, bosong jesa phano wngthung, bini o dopha ni je kusung kusung romoi je knowledge gather khlaimani, o knowledge boro romjak, boro dawi tonijak, hwnkhe kogo se dajak abo. Kokno sajago, "Language is the knowledge bank of the world." Je dophani kok kwmao, o dopha twrwk twrwk khlai hayung sakani bo kwmao. Chwng saimano, i hayung sakani simi sal brum brum near about 62 languages sal brum kwmawi tongo, sal brum kwmawi tongo. I North East zone o kaisa jorao 1600 ni slaibo kwbang languages tongmani. Tabuk busu tongsi? Tabuk 300 ta swk se tongsio, near about 300. Kwmai se thangbaikha. Chini Tripura hao se chwng saimano, Saimar kok bai kok sanai khorokba khorokdok simi se tongsio. Sorbongo ahaino kwmawi tongo. Hwnkhe chwng belai uansuk kuthuk uansukna nango je kok thangkha hwnkhe se dopha thango, kok thangkha hwnkhe se bosongbo thango, tei kok thangkha hwnkhe se chini laibumabo thangwi tongo. Je borokrok borokni laibuma saimanya, o borokrok hayung sakao bwchawi tongwi manya. Kokno sajak tongo, kaisa dophano sokomorna hwnkhe bini laibumano sokomordi, tei je manwirokno twi bo kung chugo, aborokno swbaidi. Chini Tripura hasteo abono chwng nugwi tongo thanai 74 years, 74 years romwi chini kung chukmani manwirok swbaijagwi tongo. Je manwirokno twi chwng kung chugo, aborokno swbaijagwi tongo. Chini laibumano corrupt khlaiwi tongo, khlaijagwi tongo, tabukbo khlaijagwi tongo. Hwnkhe aborokno kasuwi bwchanani lama wngkha chini kokno teisa mwthang phinani, chini kokno teisa kuchugo tisa phinani, chini kokno teisa phuar phinani. Hwnkhe o samung swkango bo chwng tangwi phaijak. Phiyaba bebak samungno streamline khlaina bagwi kaisa department ni samung nangwi tongmani. Tini simi o department chengjakkha, abo chini laibumao rangchakni swithai bai swijak tongnai abo poito ang khlaio. Tini simi 100, 200 years ago, chini no ulni achaisong, chini laibuma, Kokborok laibuma jokhon swinani thangano, research paper jokhon submit khlainani thangano, tinini salni kokbo swinai bini research paper o. So, belaino nangkukmani sal, belai chwngsa sal tini. Ang koinai, Kokborok department o je bororok sokphaiyano samung tangna bagwi jara barja bokjagano, tei Kokborok department o nainani bagwi je chariphang adong barja bokjagano, borokni thanani koimung tongnai. Chini bahan bwthwi ni North Eastern zone o saharjak tongo. Bishes khlaiwi ang sana muchungo aro kokni bisingtwi khlai chwng bai joto se gana kuk ma khe Dimasa. Ani ama khoroksa Dimajwk. Ang Kokborok jesuk sawi mano, Dimasa kok bo aswkno sawi mano. Ani mother language hwnkhe Dimasa se. And my father language is Kokborok, I should say. Hwnkhe aboni ulo teibo tei kisa hachalo tongo Tiwa. Tiwa. Borok bangkuk ya phano, borokni kok bo belaino chwngbai ganajak. Tei kaisa to norok jotono sai mano Boro. Hwnkhe Chariphang adong borom gwnang Chittaranjan Debbarmani thani, specially bini thani ang personally ang o kokno koinai je quadrilingual kaisa dictionary, quadrilingual kaisa dictionary, Kokborok, Boro, Tiwa tei Dimasa. Abo bisani bisingo khlainani bagwi kaisa specific project nahajak thung. Aboni bagwi jesuk rang nango, o rangni provision narwkjak thung, abo chini thani belai khlai nango. Tamo bagwi hwnkhe thaisingo education PO bo sawi thangkha je aro terminology ni samung tanglaijak, vocabularies ni samung tanglaijak, o samung chwngno chengo puila. Kokborok tei hukumu mission ni wngwi nai. Tei abo extension wngwi nai aro tabuk department yachakkha TTAADC ni borok rok o jaga o, o samungo yak rwkha, abo belai khe tongthokmani kok. Phiyaba terminology tei vocabulary ni samung tangna thangkha hwnkhe chini gana gini ni je languages tongo ang thaichino je tei kaitham Boro, Tiwa tei Dimasa language ni kok je samani o word rok no bo chwng nango, comparative study khlaina nango. Comparative study khlaikha khe sudu chini words ni stock simi bangnai haiya. Kokborok language bini laibuma o bomtwi khlai bo lama twi himwi phaikha. The course of the development of Kokborok languages through the journey of ages, abo clear wngnai chini thani. Evolution tam khlai wngkha, kokni evolution tam khlai wngkha, abo chwng sai mannai. Hwnkhe chini ulni je achaisong tabuk sokphai tongo, chini ulni generation rok, borokni thani bo samung rok tangna thangkani abo kaisa, tamo hinwi bono chati phunuknai ni samung tangnai. Ang tei ani kok kwbang phalok lakha, haini hai, o sokphaijak joto takhuk bukhuk Kokborokno hamjaknai, Kokborokni bagwi. Nai, borok rasi joto muitu maiwi thanai bo salno. Chini kokno thang twi pandao je kok thang khe se dopha thangnai hiye tei bo chini president samo mosto khe khao naha. Tei chini brom nang Sohel chini EM sade no chwng to chwrai miyani twi tini msa chwng dophano brekhe thang ri tnanai, dophani hamkrai brekhe wngphinai, chini kokno brekhe draw laroknai chwng to snungwi tongo tao. Chini takhuk bugra rok je sinai nuknai ma mpha mchwi mchu sai kok mung manwi mung phai khuinang thangmo. Tao chwng taoni modern ni chwrai rok chwng keha manwi pho mung pha sai lamya kho. Swkang phuo hogra rok mung pha khuinang mano se chwng tao sai tongo. Arpho se chwng abo mung rokno chwng tao pho paus tha. Chwng bini kokno sro slao lai kok samo bai. Chini Kokborok pho se 20% le bini kok se mix wng nai ma hinyo. 20 thok ya na 40% mix wng nai. Ang bai ye tini bo stage o tong ye, je social media twi nai ye tongnai chini takhum khu. Joto dophano ang samchu. Chwng sao thenai nangnai, nijeni kokno, nijeni mani kokno, bini dophani kokno slao lai ya mani kukruk khe sa mano chwng ma sao thainai. Tei bo chini president samole ang thuya hani muitu ma mainai. Je dophano screw onai hinkhe bini kaimung chumungno smadi. Je dophano kmoi renai khe bini kokno swkang smadi himo. Ang Christian, ang kophino hai hani bo kokno ang muitu ma mainai. Hinkhe ang try khenai, ang je ang thang tongsunga, chini mani kokno smui ya mani kwthang khe khenai mo pandao ang sao thainai. Akhe bo ye tinio bo department, chini education department, chini brom nang, chini EM Chittaranjan Debbarma, bung sao thaiha khe ang puila chini EM Animesh Debbarma ni phutwi bo khnao je chini TTAADC o alada khe separate khe keha department wngnai hinwi samo. Ang bai borok houhgra no hambai mario je keha concrete creative idea chwng ye dophan bai keha chwng bo ADC o je achuk tong sungha chwng snam ye thangnai hinwi borokni khaphango sakthaimung lama bai ang borokno hambai rio. Khe bo je chwng wngmaimo, tini bo nang bwskang achukmaimo, chini nangno houseful khe audience no nukmo, bo chini Maharaj sakthaimo bai se, mo pandao takhurok khurok chwng joto ma sakthainai. Tei bo chini President saheb samo ha sakao sal potio 62 ni kamo. Aswk kau se kwmai tong hinkhe, chwng chini bomsa, bo chini kaimung chumung kwma thangnai le bisi jora le duknai ya, ba baluknai ya ang ma chwng bo pandao takhurok. Bisi bo ye chini bwrwi rok se. Chwla rokno le hakchai tongwi naidi, ubole Debbarma se wngnai, ubole Bru se wngnai, ubole Jamatia se wngnai, chwng sini lamaya. Kintu chini bwrwi rokno khe hakcha tei pho chwng sini maio, kwmami khe chini rwnai bai, chini rwsa swimung bai, chini wari wakhong bai, chini sangai dunang bai, chini tatro bai, chini bengi bai, chini khajani rangtang, chini khajani maisanai rangbo sanang, chini ankli bangma chini tongo. Arphono chwng abono rong chai larwkmani tao rok ye tongo, mankhe modern ni je tongmung chamungno tini technology no naiye chini chwrai khnai swthong pai tongo. Abono chwng thok larwknai hinkhe chini houhgra rok chwngno abono sakthaimung first step ma lanai. Khe chini tei pho samo chini chwng bai solainang solainai khe kok sa tonwi ma. Chini Assamo Dimasa tong, Boro tong, thik no. International countries o nai nai khe chini Bru rok Laos o tongo, Vietnam o tongo, Myanmar o tongo, Thailand o tongo. Yemo panda o bo hak tingye chini Bru rok similar kokma kau sanai ma chwng tongo. Abo chwng keha keha solai yang ye. Je geographical area o chwng reside khe tong, je tong aro, aro bai no chini kokma influence wng ye thang. Jemon ta chini Bru ha skam tongnai rok. Borok rikhe kau skam rok kau chwng klema khe sa tha. Jemon ta chwng waisa tongnai khe, waisa rikhe waisa ni kau no slao lai chwng borok rikhe sa tha. Yabo panda chini Bru pho se jang Santi Bazar south no tongnai bai chini uttor tongnai ma kham tamo pho solai ya. Sumu sumu pho aswk solai thaya, msamung pho aswk solai thaya, rwchapmung pho aswk solai thaya. Yamo panda o chwng joto takhurok thangha khe nijeni mani kauno chwng chai khe rong chai ye. Bo ha saka umkloi kai khuna no panda o chwng ma sak thainai. Boso kau sayano aini jora no ang tre phlao ya. Joto takhum khu aini khajani takhurok borok tini phaiya maya phainai. Akhe chini stage o je tongnai rok chini special je department bono Saothaiye tini ni bo salno rangjakni sal hiye snamnai ksung waksong pandao hiye saothai tongnaino chini education department EM no ang hambai riye. Aini kokma state larwkmo rono paiha. Thani wngthung bebak thaio omo hai bolaijaknai rangchak ruphairok kwmakhe paimanano hirarok, phiyaba omo hai bororok chwng o chini hasteo tikhlainani belai kwpal kaham chwng. Aboni bagwi ang sak sak tini belai kwpal kaham hinwi uansugo. Tangwi khe omo hai kwrwng kwrwk bai tini bongni thai, bong ganao achugwi tini omo hai khe bongni kaham kaham kokno khwnana jora mamani bagwi. Taibo chini oro kwrwng kwk tongo, swi kwrwng, rwchapmung kwrwng, kok kwrwng, tei chini Kokborok kokno twi kwbangma samung tang tongnai chini joto department o tongnai chini borom gwnang songno haino hai dibor jorni kha hamjakma tei khulumung yapharwi kokthai thaini sawano. Tamle sanani kwbangma okra rwng thani ang swrwngwi thanani se phaio, sanani le phaiya. Phiyaba tang hinkhe bebak kwrwng kungni kwcharo tini ang achugwi bong kokthairokno khwnakha, belai no khakchangkha, omo hairok. Teibo chini Kokborokni hapharo phuarjagwi thangthung, teibo chwng swrwngnani jora manthung, o jorarok tini phologwi rijakthung hinwi ang kirinai. Chwng saimano, chwng chini kok, Kokborok kok, chini amani kok, sawi bo aswk khwnatogo, lobwi bo aswk khwnatogo, rwchapmung herengwi bo aswk khwnatogo. Amo hai chini kok, tamo hin sanai, tini thaching chini borom gwnang sai thangkha, kok bokhiri sai thangkha, aswk nangkukmani kokno, chini amani kokno chwng borom riwi, twi dulwi naithok khlai tongwi hwnkhe, buibo teibo naithokjaknai, buibo teibo khwnatokjaknai. Amo hai kheno chini borom gwnang song tini omo hai kahaisa kaham initiative nama nugwi belai kheno khakchangkha. Tei ang obono sanani muchungo, chwng Tiprasa wngwi chini Kokborokno borom riya khe sabo rinai? Chini chwng Tiprasa wngwi chini Kokborok boino chwng poriya hwnkhe sabo porinai? Chwngbo porinai tei buino porinai. Chwngbo sanai tei buino phwrwngnai. Haikhe chwng twrwk twrwk chini Kokborok haphano kuchugo kari tei buino phwrwngnai. Abono ang sana muchungo, jephuru ang Tamil Nadu o puila ang admission nao college o, aphuru puila Tamil rok swngo. Tang khe borok joto language mano, English mano, Hindi mano. Puila swkang borok English, bong Tamil kokno ang maya saiman tongo, tobo phano bong kok bai swngrao, Tamil teriyuma hinwi swngrao. Hingkhe ang chongma bwkha naisik tong rwkha. Hingkhe borok swngkha, "Do you speak Tamil?" hinwi swngo. Aphuru se ang sao, ang Tamil maya, aphuru se English bai sagrao. Hingkhe borok bongni kokno aswk khe borom rio, chwng tang riya tongnai ba. Chwngbo chini kokno amo khe sanai. Hingkhe borok sao, "Nwng Tamil Nadu pori tongo mane no, nwng o local language ma hwnkhe nini bagwi teibo subida wngnai. English bo swrwngnai, Hindi bo swrwngnai, bai bongni local language bo swrwngnai." Jephuru bongni local language mankha hwnkhe borok teibo ador khaimani chengkha no. Aphuru khe jephuru ani college ni Saturday, Sunday jephuru holiday hwnkhe ano twlangnai seklai sio. Ani friend no ang nogo twlangnai, ani friend no nogo twlangnai, tei boni buma song bai Tamil kok sakha hwnkhe borok teibo khusi khe hamjak. Yang kaisa language ni borom aswk khe tongo, amo hai kheno chini language no bo chwng kuchugo twlangna hwnkhe chwng buino phwrwngna nangnai eba buino phuar, buini bwskango chwng borom kuchuk khe tonna nangnai. Aboni bagwino ang obono kebono samani ya, but ang muchungmani. Tangwi hwnkhe chwng language swrwngma belai kaham. Bangla kokbo swrwngdi, Hindi swrwngdi, English swrwngdi, Gujarati swrwngdi, Assamese, joto language swrwngdi. Language swrwngna aswk kwlaiya, a kaisa talent bo nango. Aboni bagwi phiyaba jeswk language swrwngdi, jotoni kuchugo tonina nangnai chini Kokborok kok. Tangwi khe obo ani amani kok. English sadi, Hindi sadi, Bangla joto language sadi. Phiyaba Kokborokno chwng jephuru phano chwng kuchugo tanangnai, obo chini kok. Obo Tripura hani, o Tiprasarokni kok. Jesa state phano thani nwng boroni hwnkhe Tiprasa. Nwng boroni hwnkhe Tripura hani bwsa, tamo kok sanai Kokborok. O Kokborok baksa baksa saimaya, chwngno nukha hwnkhe China rok da phai rok hinwi chwng jephuru college tongphuru. Nepali rok da, Manipuri rok da hinwi chwng. Phiyaba maximum borokni khugono omo khwnao, Nepali da, Naga da hinwi chwng. Nwng Tiprasa da hinwi swngnai kwrwi. Jephuru college o competition wngkha ani aro. Aphuru chwng inter college competition wngo chini Coimbatore zone ni. Aphuru rwchapmungo kaisa ang bo participate khlaikha. Aphuru ang jit nangwi bongni language swrwngkha. Ang Tamil kok saimano, Malayalam saimano. Duita language no saimano, swrwngkha. Aphuru jephuru Malayalam kok bai ang rwchapna chengkha, stage o kaui, stage kotorma bongni minister tongo kotor kotor. Aphuru borok shock nangjakha. Khoroksa bukung kepher mokol chikon chikon borok, bo bahai khe Tamil gan rwchapman. Judge ano bwsai ma swngkha, "Nwng bo state ni?" Nagaland ni da hinwi swngkha puila chwng, kintu Tripura ni da hinwi muitu mani kebo kwrwi. Belai kheno bwkha dukhu nango. Jephuru college o kaphuru chwng hostel o tonglai phuru phwrwnglaio. Nini kok tamo hwnkhe Kokborok kok. Kokborok ni script da tong hinwi swngo. Tong phano ang kwrwi sikai saima phaio. Hingke borok bongni Malayalam kok bai ani bumung swi phwrwngo, swinani phwrwngo ano. Tamil kok bai swinani phwrwngo, phiyaba nini Kokborok kok bai ani bumungno swi phwrwngdi swi phwrwngkhe ani kwrwi. Phiyaba a din si bwkhao takbo khachugwi tongo ta, salsa chini bo phaiyanw o Kokborok kokthairok script rok nukjagwi. Abo hai khe chwng tumung jodi chini Kokborok kokno phuarwi bwskango agulwi tlang hwnkhe chwng salsa wngnai. Chini Kokborokno rwchapmung rwchapwi baswk khwnatogo, sai baswk khwnatogo, chwng bole sukul paiya. Phiyaba baksa baksa chini bororok chwng agiro town o nukha hwnkhe chini Tiprasa rok Kokborok sana naiya rok tongo. Bangla kok sao. Phiyaba borok educated no hinjago. Kaham kaham degree twijakno. Phiyaba boni bwsarokno borok Kokborok phwrwngna naiya, Hindi rok phwrwngo. Phiyaba language swrwngma kaham. Jeswk mansa jeswk language swrwngdi. Phiyaba chini amani kok ang Tiprasani kha kuar bai sanani chwng phan sakno tongna nangnai. Chwng bukhuk bai sama simi baiya. Abono ang bar bar ani chalairokno ang sao. Chwng jeswk phano power tongdi, jeswk phano yago rang ri tongdi, phiyaba bwkha tongmung kwrwi hwnkhe chwng mungsa khlai maya. Chwng bukhuk bai sai thanai, kintu bwkha bai khaiya hwnkhe chwng o samungno chwng kundri chari maya. Aboni bagwi chini Kokborok amani kokno chwng jephru bo buini slai kuchugo tongnani bagwi chwng borom rina nangnai. Chwng chini amani kokno chwng sawi buino bo phwrwngna nangnai. Tangkhe salai silai swrwnglai hwnkhe se kwbangma amchai erwi thangnai. Amo hai kheno chini sir song teibo kaham kaham kok sai khwnarwnai. Tamni hwnkhe chini sir songno aswk experience, bongni chini Kokborok rwchapmung twi, tabuk chini Kokborok swi kwrwng, rwchapmung kwrwng, aswk khe chini Kokborok phuarwi tongo, belai khakchango. Aboni bagwi chwng twrwk twrwk chini kanmung, chumung, chini Tiprasa sinimungno chwng jephru phano komolya twi khe teibo naithok khlai chwng tisana twi khe chwng khoroksa tei khoroksa belai kheno ma chubalainai, khoroksa tei khoroksa phwrwnglaimani bisingtwi chwng swrwnglainai, tei swrwnglaimani bisingtwi teisa phwrwnglai phinai, hai khe chwng twrwk twrwk khlai teibo kuchugo chwng karina nangnai. Tei tini 1979 bisini pore Kokborok Tripura hasteo hasteni kokni gosejakmani yagulo samung tanglaijakha. Aboni swkangno samungbo tanglaijakha. Kwbangma jwngjal bai samung tanglaiwi phan cholai phailaimani chini oro Tiprasarok swinai, riknai, rwchapnai, tamnai, kom thengnai, kwbangmano achukjak tongo. Ang bwskango nai naimani kwbangmano manjak phaijak tongo, jotono elem gwnang mago oro, sinai nuknai mang, swinai riknai mang. Tabuk hinkhe jotono age yak hai khe khai tongjakmani, tabuk ADC haphang chwng phaimani yagulo chwng kha khaikha, ADC o je Kokborokni activities wngo, abo education department ni bisingtwi se khaijago. Education department ni boni nijiswa activities tongo, kwbangma boni samung humung tongo. Phiyaba Kokborok kaisa language ni bo haino boni simana kwrwi. It has no boundary. Ang bo haino sahityo ni student, ang Ingreji sahityo ni student, ang MBB college o English honours bai pori phaijak. Sahityo somonde ani bo kisisa Kokborok ni sahityo ma poriya phano, Ingreji sahityo, Bangla sahityo, kisu Europe ni kisu sahityo rok porinani ani sujuk wngkha. Phole sahityo wngkha, literature wngkha, tei mani kokrok wngkha mo amani dudh hai. Je bwsa properly dudh ma chaya hwnkhe bo pusti manya, kaham khe sak rakya, cherai opusti wngo, obo hai wngkha mani kok wngkhe obo hai. To mani kokno eto din chwng neglect khaijagwi phaikha. Buphang kwran, tobo chwng buphang khum kai rikha hwnkhe twi luya khe jebabe buphang ranwi tongo, bo bariya thwbo thwiya. 1980 bisini simi chini o Kokborok kokno, Kokborokni samung humung, swimung khaimung, natyo, sahityo chorcha, media chwng jotono khiklaijak. Ang bar bar ma sao, o ha o Tiprasa rok achaimani ha, Kokborok kok achaimani ha, oro se tabuk bo, tabuk tini pha se chwng Kokborok mani kok bai kaisa newspaper koktwma bwlai chwng yakatwi porilai maya phunglai khe geno. What shame! Belai lachima swngsa, obo sabo khaiba, obo chwngno thangnai bisi kwbangma romwi chwngno politically chini kokno swklwgwi tonnani bagwi, buini dophani rikmung raidano nawi khaidi hwnwi swklwgwi tonmani bagwi chini Kokborokni potrika eba chini Kokborokni koktwma bwlairok chwngno develop wngwi phainani sujuk riya. Phiya, by the grace of modern scientific nini science ni develop wngmani loge loge tabo media develop wngwi phaikha. Paper khaimanliya chwng, newspaper wngliya, lekha abo chwng print khaimanliya, phiya social media phaikha. Rapidly social media chini oro tremendous revolution wngmani yagulo norok nukkhuna. Jeswk joto conspiracy wngkha, potrika rogo joto conspiracy wngkha, chini mani kokrokno twi abono sal kisa ni bisingono chwng electronics media ni bisingtwi, social media ni bisingtwi chwng abo overcome khai mankha. Aboni bagwi tabuk phiya chwng abo bai kung choya khu. Elem gwnang jaro oro kwbangma achugwi tongnai, Kokborok swinai kwrwng, sanai kwrwng, komthengnai kwrwng, riknai kwrwng, kwbangma borok tabuk. You are welcome to our TTADC Kokborok department o. Norok tabuk bwkha phuarwi samung tanglai sidi. Norok tabuk bwkha phuarwi suggestion rwphaidi. Whoever o department ni in charge manai, sabo sabo samung tangphainai, abo chwng later on chwng abo decide khailainai, obo hai. Phiya chini obo bo tabuk phano chini kaisa ongkho tongkho, drawback tongkho, chwng Maharaja no tabuk phano 100% Kokborok bai bason rwi maya khu, Kokborok sarwi maya khu. Abo chwng jotono chwng ma chatiyok lainai. Taising Madam Dolly sai thangkha, yes, chwng kok sama rok tabuk, we are borrowing above 50% kok, buini language ni kokthai rokno chwng borrow khai tongkho, oborokno twrwk twrwk yakaknani. Hinkhe chwng kha bai khu bai takhuk tei bukhuk song norokno kok bogo, swinai, khainai, rwchapnai, musuknai, kok mani kok hwnwi samung tangnai rok. You most welcome. Norok proposal riphaidi, norokni tai chini oro achukjakno tongo Kokborok Sahitya Sabha, je puilani simino Tripura o Tiprasa rok rwngni mokol kiyokha hinkhe no Kokborok mani kokno bo phiyokna nang hwnwi choba khai phainai rokni bisingo motha kaisa Kokborok Sahitya Sabha oro thong thong achukjak tongo. Borok bo tongnai chini loge, obo hai kheno chwng joto Kokborokno twi samung tangnairokno chwng twi samung tangnani muchuo, i joto department no Kokborok related media hindi, film hindi, nini books release hindi, nini natok hindi, somosto jeta chwng karejaknai, bumung swlaijaknai hindi, each and everything huge activities. Tei kaisa request ang ri kwlang thangnai, abo hwnkhe Kokborok to chwng chini Tripura o to tabuk swk jora chwng kwbangma dopha tongo, Kokborok saya dopha bo tongo. Kokborok chwng sao, Kokborok department khulok kha, alada Kokborok sanai rokni hwnwi chwng kok chumnani bo kok ya, borokno bo haino chwng ma twidulnai. Ta borokno twidulwi, borokno bo haino borokni kok bo kwmaya na twi, borokni culture, borokni kanmung chumung jotono kwmaya na twi borokno bo chwng ador jotno khaino chini loge chwng yak tolwi ma twinai. O kok kisa sawino norokni thani khapangni hamjakma tei chibai yapharwi tinini o laibuma sal tei thwiphlaiya wngthung Kokborok hamari man. Borom gwnang EM Chittaranjan Debbarma tei chini ADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia, chini borom gwnang EM rok takhuk Komol, bukhuk Dolly Reang, tei chini Suhel Babu, tei oro moncho uposthit chini Kokborok Sahitya Sabhani President takhuk okra Bikash Rai Debbarma, tei tola bo kwbangma sinijak Ata Omullo, chini Yong Noren, kwbang borok tongo. Education department ni chini principal officer bobo nangso achukjak. Jotono no, joto swikwrwng, naikwrwng, joto takhuk bukhuk songno ang hambai yapharwi. Ang kwbang kok saglak. Tini ano chief guest rimani ang khe lachis tongkha. Ang tabukno da Chitton swngo oro, congratulation hinnani abono Kokborok tamo? Bobo tikhlai maliya, angbo maliya. Karon Kokborok department phiyokjakmani salno, I want to congratulate all of you. Kok congratulate himani Kokborok tamo? Chwng khoroknwi maliya. Tini abo manya wngwi ang chongkha ano chief guest ye chief listener khe se chajakmani ang. Kokborokno twi ang kwbang research to khaiya, kintu khwnao chini Sir Binoy Debbarma bini kaisa dictionary ang Bombay o tongphuru Doctor Robi, tabuk oro chini Kherengbarni je doctor, bobo aro student hai. Bo kaisa Kokborokni dictionary tunwi rikha ano aro. Abo pori ang eto moja chajakkha. Moja oro se je Sengkari khochai kuphurno se jebhabe swikha, phurlolo, phurchuchu, duniyani kuphur khe white bai paio buini language hai. Chini le kuphurno se koto prokar khe chwng sao hai. So many expressions. Taisa oro Tripura phaiwi Kokborokno twi teibo jokhon uansukha, kisa uanama phaikha hai se. Hor, hor. Mane sound bai se abo change wngwi thango hai. Hor hwnkhe abo spelling o bahai khe silainai abo bo kaisa chinta hai se. Kwbangma amtwi tongo hai se chini kok bo. Sur kisisa pherma bai se kokni meaning pherwi thango hai se. Bini bagwino Roman script no bad rwui bo tabuk Kokborok script khlainani, Kokborokni Roman script khlainani a kok uansuklai tongo hwnwi khwnao, belai kaham. Tei chini bisingbo chwng thansa, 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 thansa wngna hwnkhe je jaga kuchuk bono ma soklapnai, je jaga hache bono ha boksinino chwng milik ma khlainai. Onek borok bai kok salaikhai chwng khwnao thajing, chwng oro dui tin jon boktwita rimani khwnakha, Komol samani kisisa phero, Doli samani kisisa phero, chini CM saphuru kisa phero hai se. O phermani abo tangwi pher hai se. Ang aboni twibo jora jora uansugo, why? Mo difference boro wngkha. Kami judani borok hwnkhe haino kokbo pher thango hai se. Sodorni Debbarmani kok bai Khwaini Debbarmani kok phero hai se. Kok sama loge loge chwng sio Khwaini borok, mo borok Sodor North ni, mo Sodor South ni. Doli bo thaching a kok ma sakha. Kokborok mo kunu chini Riyang ni property ya, Debbarman bo property ya, Jamatia ni property ya, mo chini jotoni property wngnani wngthong ani kok khe. Chini Debbarma bisingo kwbangma kok ang maya hai se. Abo kok wanjwi hap thangkha. Riyango tongna. Salary ni Kokborok tini dorma ida wngkha bo. Ano amtwi phwrwngnai bo tong lai. Abo to life o se khwnaya bo ang hai se. Wanjwi o kwrwi khe abo today, abo Kokborok o tubudi. Nini bai hinlaimani, dada hinlaimani, dada to dada theke dada. Ata wngthung. Jokhon chwng swi porinai, in written form jokhon Riyang bo porinai, Debbarma porinai, Jamatia porinai, naidi, para thangphuru khe mungha pho siya hwn sanai bo. Kintu je Kokborok swijakno pori boktwita rwnai, o swijakni formono bobo takhuk tei bukhuk song ni phano sanai ta. Wansarok bo hai ble Dharmanagar ni Sylheti rok lathi mariya phalaiya dimu hwn sanai se boktwita rwdi hwnphuru khe bondhugon iswprak ble. Yango South ni Noakhaliya rok Ani chwng kok wanjwi mano mano chwng Noakhali ekdom bujiya. Ainu, jainu, tamo hinwi sao hai se borok. Abo phunse Bangali phung borok bo Bangla bhasha sa tongo. Abar a borok bo jokhon nwng Santir Bazar mic thapai ridi, "আমি ছাড়বো না, শত্রুদের বিরুদ্ধে লড়াই করবো," hwn sai tongnai bobo. Tamkhe mankha ba, abo swijak tongmani bagwi cherai phuruni simi abono porri twi nurture khai. Oboni bagwi thansa wngna hwnkhe ani no chaya no ang ma khibinai, tei khoroksani kahamno tubuino Kokborokno chwng swikriti ma rwnai. Kuno borok hoitoba bwkha sajagwi mano, "Are anno ang bahai khe khibnai?" Are ninno khibwi maya hwnkha takhukrok, ang kaisa kok sanani muchungo. 70 bochor chwng wansarokni kokno, are ano se tabukbo potrika ripikhe thajing takhuk Komol samani bini jorani khorang porikhe ang khub kosto wngo. Abo khub kosto kha, ang ekdom I am confessing myself right now. Jorani khorangni editor khai takhuk Komol. Bini abo photo simi nai yakar rw ang hai se, karon porina kha kosto. Nwng ano Doinik Songbad ridi, Chandan Potrika deha abo kha phra phra, phra poriman. Tangwi cherai phuru simi porri tukjak. Bini bagwi chwng tabuk chini o hao chwng jodi Kokborokno develop khainani hwnkhe, chwng chini hamyano ma yakarnai. Wansano se chwng 70 bochor swrwngwi pal swrwngkha. Ata Omullo Bangla porikha, ha? Dajito Bangla porikha. Oro joto prai Bangla porijak borok tongo, ha? Buini no khe chwng pal jotono khulumlaikha. Tabuk chwng kisisa phermano khe khiblaiwi thansa khlaimani abo kok deba? Ma bujoklainai pal pal lai. Abo wngya khwai. Ha? Nangkhai jatra gan agi mwsalai khe Jamatia kok sangadik ki action dialogue laina hwnkhe. Khe cinema film khe Bhojpuri khaiti khaisi tongta aro phaisinai rolaisinai hinwi pa ai ma sasinai ble. Debbarma bai sakhe rwlaisinai khe khapiya ble aro seng teng tilai jodi rwlaina khe Jamatia bai tebo chao hai. Bibhinno sub-tribe ni bibhinno ros gwnang tongo. Agi da Binoy ex CM bini bumung Bomtom pharkha bo hai. Hwnkhe bo borok bo ang bai program khaina thang phuru abo chini Jamatia takhuk tei bukhuk borok to Bomtom hwnwi Bomtom hwnwi se kisa o mono uchcharon khaiya ble. Bo nai tongra ani bumung no uchcharon kaham se kha, are borok sama se hai khe sa hwnkhe to nini bumung abo thik tong ta. Hwnkhe ba abo phernai. Kintu jokhon chwng silai porinai, naidi agami 20 bochoro chwng jotono kelu satwi wanjwirok sama hai, kebo Reang tongla, kebo Debbarma tongla, kebo Jamatia tongla, chwng thansa wng thanai. Ebong mono sudu chwng jodi khaklaina kokmangno chinta khlaikha, ang le khlai. Ang sob somoi sao, I always tell them, more mixing, more ma rutuklaini chwng, thajing Dajito bai salaimani, Chandigarh, Haryana, bibhinno bordering area o Tipra sinairok, IAS officer, IRS officer rok Government of India ni service khlai. Abo real Tipra, bongni moja mannai, village mannai, bong tosil, everything we get. Kintu tamo kok sai tong borokni culture tamo chwng ma rutuknai abo thangwi. Chini bukhuk doli thajing akong sa, je Myanmar o tong, tabuk to net ni jug. Chwng net o ontoto chwngno jodi Kokborok speaking borok hwnkhe chini ekta website wngna wngthok. Chini kokni phonetics o Google o uchcharon bo rible tabuk. Sudu spelling ya, uchcharon bo. Pura Google o abono expertise khai soranani aboni kaisa budget wngthung, aro kok se kwrwi khe chini kun se kwrwi. Abono kaham babe budget khlai jodi chwng ago khe chwng thangno. Tabuk politics kok hwnai no. Ang bo to nukya nukya hamphano kwbangma ADC ni sorkar nukha. Oro tini 35 years CPM chalokha, IPFT chalokha, tangwi Kokborok department wngya ba. Thajing takhuk Komol sao 79 o Kokborok language sorkari babe ekta language hinwi ghosona wngkha. Tarpore bo phwrwngjakha ba tini school rogo choli ba choliya, script no twi thwng tongo. Bangla khaidi, Ingraji khaidi, hang khaidi, tang khaidi. Tini bo to Tripura sorkar tongo. Dophano hamjaknai borok aro bo aswk tongo, tang manya bai. Political will tongna. Oro political will aphuru no sok phaikha. Maharaj Pradyut Kishore jokhon ekta party netritto rwi chwng tini ADC dokhol khaikha. Tini naila jeta bui 35 years o khlaiya, chwng 3 mas pungya chwng khlai rwkhai. English medium khulok rakya. English medium, English porikhe najani bui tamno ari. Manik Sarkar ni busuk khe thangwi English pori tongmano, nwng khe English pori manliya, tang manya wngnai ba? Manik Sarkar birudde kok samaya, kintu lai thangma kokno chwng ma sao, political will ma tongnai. 100 jon Omordeep Debbarma, 100 jon Binoy Debbarma muchung phano politician rok muchung ya khe kintu Kokborok department nwng manya ang nongno sawai. Bini bagwi political will nangnai. Tini oro Kokborok department je phaikha, oro bumung salaio, Sir Animesh song salaio, Sir Chitto song, we are nothing. Mo dabi oro achukjak chini Yong Noren song, bini koktang kwbang porikha. Tarpor oro swikwrwng kwbangma borok tongo. Bikash Rai Debbarmani rwchapmung, kaham khe rwchapnai singer Bimol Debbarma, Da Bimol thwikha hai se. Joto Tripura hao sur ar Kokborokni joto gan. He is Bikash Debbarma, bini bagwi yapha khorok di, please. He is in a big man. Mo borok rok, borok agin simino muchungwi tong, kintu political will kwrwini bagwi abo khlai. Chwng nono sana muchungo, chini political will ni obab kwrwi, fund kwrwi, kintu will ni obab kwrwi. Chwng khlainai. At any cost, Kokborokno chwng mwthangwi klangnai, omono net ni jugo pura website o rwui, so that people should be able to learn Kokborok language. Ar Kokborok language ni bagwi army, Indian army ni thani fund san mano chwng. Norok Pakistan bai juddo khai phuru spy language khai khe Kokborok phwrwngdi. O Pakistan rok borok Kokborok mannai borok. Kok di, musuk rong kok di, hin sai, sai buji glak le borok. Ha? Tin songkha bo kom. Norok o alpha, delta, speaking, out hin salai tong tla. Kokborok bai tra, tra, tra khai tanglai di. Thangwi musuk rok nai ti kasui le ang sala. Borok buji nai ba? Deso songkha kom, chini advantage bo kwbang nai. Mono bahai khe chwng bujogwi buino popularity khlainani, mo chwng jara samung tang tongnai, politician pangkha, social activist pangkha, omo chini samung. Tini oro gan rwchablai te gan rwchapde nok nukha na. Aswk gan khwnatok tongmani current shock thwi thanga gan se chikon khwnatok yang ta khai. Ekta jati bo jeswk phano talent tongthung, bini resource tongthung, bono amplify khainai kwrwi khai bo haino komorwi thang. Chwng to amplifier bondo khai rijak kha, raja thika mane amplifier kwrwi khai. Amplifier kwrwi manse bwswk din gan rwchablai ma tongkha. Ta current phaikha naila ang boktwita nok jotono khanai tongnai. Ha? O amplifying no abo political institution. Bini bagwi politics o baksa sa, "Chhat! Ang le politics khe naimaya." Are takhuk, nwng politics naimaya phano, o politician sign rwkhai no ai nwng. Wngya khe nwng khulok se maya. Ha? Ekjon Suhel Debbarma tini jodi somosto peon no office o tabuk phai dinga nok ma phai, ang nok bwskang sao. Ar nwng jeswk pha peon sai tong ang thang yang khe nwng chakri kwma khai. To bobo kotor ba politics kotor. Politics no aswk bo naslernani kok ya. Bo chaya khe bono chwng kwkrwk ma khainai. Man makes the difference. Borok no se nwng ma rohornai hai te. Nwng emon borok rohorkha oro ang khwna belai khe. Tabuk se chini EM rok asukman jaga horo light chwng si pungai. Karon agini EM rok horo as asuk ya hwnkhe aro hai te. Borok aro asugwi dophani kok wasu wansuk ya hai te. How pathetic. Chwng hwno nogo thangkhe yeno, chini Komol nang ekdin swngkha, "Komol, nwng tini hor 7ta jora asukha, tang nogo thangliya tlama?" Taphuna nogo thangkhe bwsa bwtwi rok bai jalokjak dophani kok wansuk maya belai. Office o khai siring siring wansugwi mano, ang khub nangjakha bini a kokno. Asole office chwngno rwo samung tangnani bagwi, kaham wansuknani bagwi. To borok le agi omono wasa wansugwi aro bebohar se khaiya hai. Norok nukha na tabuk, ADC o chwng phaimani pore, yang twi jokhon dosram twi gari thango, mole chini EM song, CM song thango, chini dophani borok bai to kha koko ma tonglai. Karon daily bwtang de bwtang, hoi palace o thango, hoi palace ni phaio, hoi kebo secretariat o thango, secretariat ni phirogo, hadlwi duphungmani juda wng thangkha. Bini bagwi right political borok, right political party, right leadership, chwng abono ma torjaknai. Tini je borok khlai maya thwisoso khwna tei khoroksa phai cricket ni kok muitung sakwa. Agi India bwswk harikha World Cup o hai. Ang nailiya hwn yakar rwkha. Naiba ulokha boron Virat Kohli song, khanai kolok Mahendra Dhoni song phai da, saka da, swbragwi World Cup tubukha ei. Tak sasol jaga kwlaisi. Cricket ni to kuno dus kwrwi, thwngnai rok se dus hai. Maharaj ni leadership o, I am sure Tipra Motha and its administration is going absolutely in right direction. Ebong thinango Greater Tipraland mannani bagwi, are ahai ya ble. Tak borok khoroksa tamo kok kwbang bangli ang mo kok thaisa saini pairidi. Alka nongkhornani. Buma bupha bai tongliya hisangni alada nongkhorwi chanani. Oro dui dhoroner borok tongmani. Khoroksa hwno alka nongkhorya sanino dek, karai, bothi joton pai ready tongnai. Ha? Je dino nokhor thangkhai chorok sa khai mankha. Tei dolsa tongo, nokhor grana ta, alka nokhorma pore sa ang bothi painai, dek painai, abo thwikha hai. Maharaj ni wansukmung kha aboya, Greater Tipraland manmani age je je chini hatiyar nango chwng tabung swnam ready khai thangnai. Oboni bagwi to tini Kokborok phaio. Aboni bagwi to tini residential school ni concept phaio. Moni bagwi to tini Kherengbar ni obostha nok naina ba. Kherengbar haspatal eto popular wngkha thangnai 3 maso. Are YouTube o zindagi o ang Kherengbar nukya kho hai. Komol ang sao da phwnang thwikha khe tangwi osuk besuk da hi. Kherengbaro rugi bangmani chap maliya tabuk. Aboni karon khe YouTube o naio, Raja phaio, beraio, Jishnu Debbarma phaio, beraio, Komol bo puila berai kha khe ba joto ang bo thango, bo bo thango, beraio, injection rijakma nugo. Borok chongkha najani Kherengbar no Tripura rajyo sobche haspatal kaham. Hingkhe ba rugini songkha bang thaka. Ahai khlai tini kintu abo chini loss. Rajyo sorkar bo ma hwnkha, ang ekdin secretariat o thangphuru borok sao, Kherengbar is the most neat and clean hospital in Tripura hinwi ma gose. Takhuk Komol bagwi yak repha khorok di norok. Ebong 30 koti takani kaisa package Mukhyamantri aphuru phaimani 28 koti ni bagwi rinani phaimani. Chwng bai motamuti kaham khe jokhon bebohar phunukjakha, bote 2 koti bari 30 thepai kha. Asa khai abo jodi phaikhai X-ray wngnai, ultrasonography wngnai, teibo chini chaitokmung tongo aro phatarni heart surgeon rok, kidney rok, liver related specialist rokno twi visiting doctors rwui outdoor kaham khe khulogwi sak naikolmani samungno khaina aborok chwng jotono pal palno Komol ni netritwe chwng uansuklai tongo. Chini thangkusungo kaisa laibumani sal, 22nd July 2021. Tamo hwnwiba tinini salo chwng joto pale mole khlaiwi Kokborok Language Department chengsanani bagwi chengsai rwjakha. O pandao bo chwng jotono achukjak. O pandao phai manjak phaikha chini TTAADC haphangni chariphang adong okra borom gwnang Purno Chandra Jamatia. Manjak phaikha chief guest wngwi borom gwnang adong mwchang Animesh Debbarma. Aboni yagulo chini bisingo phai sokphaikha swi kwrwng, rwchapmung kwrwng, ani bwkhao khe kok sakrwngo chini takhuk okra Bikash Rai Debbarma. Aboni yagulo chini tai je borom gwnang EM tongnairok, ang khoroksa khoroksa khlai tai bung khuliya. Chwng paithak hojin thang tongo. Tai kokrok khnamang khnamang baksa khe lebo lengjago. Omoni loge loge Chini oro phai manjak phainai joto swikwrwng, ang khoroksa khoroksa bung phiya phano, rwchapmung kwrwng, kok sakwrwng, kok wakwrwng, kokno tak kwrwng, aphai borok jotono phai manjak phaikha, jotono no ang chini rung bedek je tongmani, omoni wngwi tei chini TTAADC haphang wngwi jotono norokno khulumung yapharo, hamjakmung yapharo, omoni bisingtwi ang kok thaisa thainwi narwknai. Thaising, kwbangma je sanairok sai thangkha, Kokborok kogo kok wanjwi habwi thangkha. Ang kwbangma sal romwi, especially 1991, jephuru TTSCDU chonglaikha, aphuruni simino chwng aborokno twi kokbo salailaikha. Phiya hai phano chini je sakwrwng, swikwrwng tongnaini bisingono swlaimung sokphaina nangnai, Kokborokno srai srai khlai sanani hwnkha. Tabuk kok samangno saphuruno chwng tamsa din salsa. Din khe kok wanjwi bai, salsa ba khe Kokborok bai. Hwnkhe din salsa hinya bai ang salsa hinwi mano. Hai phano chini borok tabuk tamo wngkha din salsa hinya khe bini bwkha kochom ya. Abo hai khlaino chwng nugo pore, pore phaidi. Pore sanai, ulo phaidi, ba yagulo phaidi, abo hai hwnwi chwng salaiya. Aboni ulo hwnkhe ang teisa nukmani hwnkhe chini borok khama hwnmani pogwi thangkha. Khama hino twi kochogwi thangmani phaising simi se chwng khama hinsu. Khama hinmani hwnkhe tabuk siri tongmani, sirini aboni je yakchu hwnkhe abo khama, aboni yakchu hwnkhe khama, hwnkhe chwng khe tamo hwnkhe tola. Ang hinya oro kwbangma achukjak je swikwrwng tongnai rok borok hwngnai kokni development wngna thangkha hwnkhe, Kokborok language ni bo development wngna thangkha hwnkhe buini kokni kok solokna nangnai. Ang solok tana di hinya. Ang sanani muchungna hwnkhe tongmani no ta sukma di, kwrwi hwnkhe solokna di. Chwng hwnkhe tamo wnglai tongkha, tongmani no se sukumai tongkha. Obo kisa swinai kwrwng norokni kolom twi, kolomni bisingtwi swiphuru nokhorthung. O kokrok, o kokthairok, o uansukmungrok norokni bisingtwi no nokhorthung. Oro Kokborok bai Kaubru. Ang puila ani thang kusungo Reang community ni borok bai puila tongmani borok khe Monmohon Reang. Abo borok Union Christian College o gana gana. Ang bo ani kok bai sao, mane Kokborok bai sao. Bo hwnkhe Kaubru bai sao hwnkhe aro confusion wnglaio. Tamo hwnkhe chwng khe no tei bono doga, doga sodi hinkha khe. Hwnkhe Monmohon khe hino doga phungdi hinkha khe, "Ei Monmohon, tamo bo nini bo chaya khok le," hino. Kokborok bai Kaubru ni ang basic je difference tongmani tini kisa sai khwnarina, norok accept khlai mano, khlaiya wng mano, wngya phano wngjak mano. Obo ani uansukmani. Chwng kok wanjwi bai sadhu bhasha, sadhu bhasha bai cholti bhasha tongo. Oro Kokborok, tei mano kok wanjwi bai porinai rok, kok wanjwi medium o porinai borok sai mannai. Koriyachilam, hwnkhe korechilam. Hwnkhe Kokborok bai tamo chwng je Kokborok sanai rok hwnkhe tamo khlai kha hwn sanai. Khlai kha, bo kheha. Chwng khai no cha kha. Cha kha mane no chawi pai kha. O chawi pai kha bo, puila ang chini Koloi takhukrok, bukhukrok samano kheno. Bo khe chawi pai kha hinwi sao. Nai nai heke bo nabo correct. Chwngni cha kha hwnmani, o cha kha hinmani jaga o chawi pai kha, cha kha. Mane kok thainwi Kok thaisa wng thangkha. Nga ang naini mani particularly Kokborok bai Kaubru ni bising hwnkhe sadhu bhasha bai cholti bhasha. Tamo khlainai? Tamo khlaijaknai? Tamo khlainai? Hwnkhe ang abo hai difference no naituk naitugwi, belai khe abono, bini halok Kaubru bai Kokborokni halokno ang naitugwi mano. Tabuk thaisingo chini takhuk okra Dada Bikash sawi kwlangkha, Dimasa, Kokborok, Tiwa, Boroni je no bo sai mankha. Tamoni ba bongnoni yongbrwi, Dimasa tongmani. Ani bo, ani phwrwngnai tongmani, teacher tongmani, bongnoni yongbrwi. Doctor Bijini bo teacher tongmani, bini le teacher wngya na. Tai bad baki bahanok songnwi, bahanok song khoroknwi tongmani, borokni bo teacher tongmani. Hingke aboni bagwi borok sai mano, Dimasa bai Kokborok busu twi halok soklai. Halok bolai man. Obo hwnkhe motamuti hwnkhe tei kaisa ang sawi sanani muchungo, abo hwnkhe tamo? Kokborok sanairok chini bisingo gurpai hinjaknairok, especially gurpai hinwi hinjakmani bai kha koinani kok le kwrwi do, jani jani saman hwnwi chwngo, gururokno tamjani hin ba sana. Tabuk ata hinkha khe chini borok tamo uansuk, chwng khe dada hino. Ata sabono hin, ata hinkhe chwngbo baksa uansugo, abo le, Riyang rok se hino hwnchung. Ang tabuk swngnani muchungo tini o monchoni saka tongwi no joto chwng Kokborok sanai rokno. Ata abo Kaubru kok thai hinkha khe nwta tani hin. Nwta nini ata. Nini ata ni se nwta wngo. Tamwi dada hin. Nini aibi nibi. Nibini nogo thangradi hin sao. Buma bupha sao, nibini nogo thangradi. Aphuru khe hino, chwng khe bai se hino hin sao. Ang saimanya o bai borokni phaikha. Kintu saphuru nwng nibi hin sai tongo, nini aibi nibi. Nini ata nwta, nini phayung nwphayung. Amhai khlaino dadu phaio kha. Daduni jaga thago wngkha. Tabuk khai tamo dai hinsi khna siwan. Bo jaga thang sokya abo. Chuchu, nuchu. Nini achu, nuchu. Nini achui, nuchui. Yang hwnkhe saltong. Na abo khe Kokborok ya hwn. Abono analysis ma khlainai, subaiwi ma uansuknai. Ang tai kok thainwi sawi kainwi point ani bwkha rogo tongmani. Ang swinai, buihai swinai kwrwngbo wngya, sanai kwrwngbo wngya. Hai phano ani uansukmani o. Ani ata okra tongo, Bikash Rai Debbarma. Bo muitu tongkho saimanya. Ang bono salsa tongma, salsa samani tongo, bini nogo achugwi. Ata, nwng o Jadu Kolijani tune no twiwi Kokborokni modern song o bono bahai khlaiwi development khlai mannai kisa uansuk naidi hinwi samani tongo. Bo kok bokha saimanya. Bo aphuru samani tongo, phayung obo le belai kwrak o samung. Kebo abo ahai khlai rwchapya kho, Jadu Kolijani simi abo modern song khlai manya kho kebo hinwi sao. Ang uansuk naimani, ang hinya je tabuk je Kokborok rwchabwi tongmani, modern song wngwi tongmani, aborokno ang hamya hinwi samanya. Bini kaisa yakhlikni tei kaisa yakhlik thangnani bagwi bini baithangni kaisa raida tongo, chini bagwi hinkhe abo Jadu Kolija. Ang semano wngna, semano de hamasogo Bisramganjni, ang tabuk ata borom gwnang Bikash Rai Debbarmano chikon khlaina bagwi samanya do. Mane chini bisingo keboni ui ui wng tongmani tongkhana, Bisramganjni khoroksa borok ano thayung sajakmani, ang bumung abo right de right ya ang saimanya, Srang Debbarma. Swkang Debbarma puila Jadu Kolijano base khlaiwi bo modern song rwchapnani bagwi chaitiyokha. Puila ang abo khnaui je salo ang YouTube o khnao, aswk khlai ani bwkha tongthokka. Omono naituk tongmani. Ang rwchapnabo rwngya, musuknabo rwngya, hener phano naiya. Ani khorang aswk hamya hwnwi ang buini swkang khe se hwnna rwjakya. O sal, je sal ang saimaya, bo buphuru jani abo naijakha, ani oro phai rwkha hwnkhe ang naikha. Naiwi belai khlai ani bwkhao tongthokjakha. Obo tongmani. Aboni bagwino tabuk bo kaisa yapri saka, tai hino kalam sakao kawi thangkha. Abono chwng tabuk abono twiwi je wngkha nairok bo uansukmano bahai khlaiwi Kokborokni rwchapmung teibo chwng sakao tlang thangma. Tai kaisa hwnkhe abo sawi nang pairinai, Kokborok Development Committee bo tongba chini borok bo uansuknai, je Kokborok dictionary ni kok sawi thangkha, abo chwng uansuknai. Ar tai kaisa kok, ang tai kaisa kok samani swkang abono sana muchungo. Abo hwnkhe kaisa, tai bono khorang tisajakkha, kwbangma kwrwngrokni phaising, swinai kwrwng, sanai kwrwng, musuknai kwrwng, je Kokborokno twiwi je borokrok research khlai tongo, ba PhD mannai nai tongo, mankha, aphai borokno bo committee o chichok rinai. Kokborok Development Committee chini TTAADC ni khamao tongo. Omoni bisingtwi khlai chwng nainai, sabo sabono chwng twi mannai research related samung ba. Tabuk je committee tongmani, je tongnai rok ba uansuknai hai khe kisa misa research related samungno tangwi tongo. Obo chwng kok rio, amhai borok kwrwngrokno chwng tibinani bagwi chaitiyoknai. Tei kaisa kok hwnkhe Kokborok kokthai snamnani. Abo 1991 ni simi chengkhana hai ma tongo ang. Ang o borokni bung khuna muchungya, bakha sai mannai ang khuya phano, khutok ya wngwi ang khui manliya. Malkhung, malkhung age gari ni kokthai, Kokborok kokthai kwrwi. 91 rogo khoroksa borok, bo Kokborok kogo, kok wanjwi sapul yawi sao, bui buji thung, bujiya thung. Aphuru no malkhung poila phaio. Omo twi khlai kwbangma Kokborok kokthaio, Kokborok kokthai coin khlaijakha, snamjakha. Omono bo chwng uansukthai tongo. Bo kok bai, bo kokno chuknoha jemo. Chuknoha ba chuknokha sorgo. Sorgono Kokborok kokthaio twimani, sorgoni concept tamo tongmani, sorgo boro tong, kuchugo tongo. Nokha sakani teibo bwswk kuchugo tong, chwng kebo saimanya. Aboni bagwi o concept no samungo phnangwi tamo khlaikha, Kokborok kokthaio sorgono chuknoha, wngya khe chuknokha phano hinlaikha. Hingkhe amo twi khlai uansukmani bo chini bisingo tongna nangnai. Last but not the least, je swi tongnairokno. Tabuk bo Kokborok kok bai porikha rwlai tongo, examination rwlai tongo. O rwthani o, jemon English o it's, I T apostrophe S. It's jodi swikha hwnkhe it is no. Porikha riphuru kintu abo acceptable ya. Any short form, any short form. Answer script o, answer script o abo acceptable wngya. Chwng aborok bo de acceptable wng tong, abo chwng kisa khel ma khlainai. Written form, written form no. Khlai kha de hingkhe khlai kha de no ma swinai. Khlainai de hingkhe khlainai de no ma swinai. Aro apostrophe riwi short khlai mangla. O form no chwng kisa uansukna nangnai je swi tongnai rok, particularly jephuru porikha rinani bagwi chwng salai tongo. Hingkhe se chini swimani form thaisingo je sanai rok sai thangkha, swimani form, written form. O written form o chwng thangwi kaham khe sobainai. Chwng ang uansugo saimanya, I may be wrong, but o jaga uansuknani, o jaga sobainani bagwi chwng jotoni chubachu nangnai, joto oro swikwrwng tongo, Roman script no twiwi swinai bo tongo, chwng Roman script no naio, tai kaisa kok abo hwnkhe thangnai 2001 de wngkha 2000 salo Roman script bai je bill pass wngnani, tabukbo abo governor ni aro pending tongo. Aboni ulo abono Bangla script khlaina bagwi o bill no swlaijakya. Hingkhe chwng tabuk chaitiyok tongo, governor bai malaioi Roman script no ni je bill pass khlaimani 2000 salo obo pass wngkha hwnkhe chini je jwngjal tongmani pai thangnai hinwi ang uansugo. Kaisa bill norok ta uansuk di, 2000 o jodi o bill pass wng tongmani, abo tini 2021, 20 bosor romwi governor ni tai bono office o obo kwlaiwi tongo. Chwng file yang yung khlaiwi nailaikha, jotono thik tongo. Appointment si khlaiwi, chini borom gwnang ADC ni CEM tongo. Tai joto okra chakra, joto chwng je tongmani executive committee member je tongmani mankha khe chwng salsa thansa khlai thangwi, obono chwng memorandum kangsa yapharnai, obono pass khlainani bagwi chwng bono koinai. Tai kok lok rwliya, jotono hambai yapharmani bisingtwi norok phaikha, Kokborokno hamjagwi, Kokborokni hamkraino naiwi, Kokborokno uansugwi, norokno haino hai ang teisa hambai yapharo, tai tinini simi norokni chubachu chwng phainai salrogo bo teacher phano wngthung, swinai phano wngthung, jotoni chubachu chwng mannai, omo twi uansugwino ani kok samung orono mwthakha. Ma, chini Honorable EM Chittaranjan Debbarma, bono ani paiphlaiya khulumma yapharo, tei bo chini o pandao phai manjak phaijak chini Honorable EM borom gwnang Animesh Debbarma, chini Honorable EM Mwchangti Dolly Reang, tei bo chini Honorable EM Suhel Debbarma, chini Honorable EM Komol Koloi, chini teibo MDC tei chini officer rok jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yaphar. Tini chini o Kokborok bedek khakmani sal jotono saimano laibuma ni kaisa yapri. Tini ni simi chwng chini Kokborokno teibo kaham khe bwskango samungo chukrwnani bagwi, develop khainani bagwi, independently samung khainani sep ma sinai. Chini swikwrwngrok swinani bagwi tabokni simi teibo srai srai khe lama mansinai ang asa khlaio. Tani hinkhe agi je buini department bai gwdalwi tongmani, o jaga kwbangma samung jwngjalni bagwi chini Kokborokno simi khe samung khainani thangthani o kwbangma kebengmung phaio. Hani bagwi chini Bubagrani netritwe chwng ADC o haphang barja mamani yagulo chwng specially chini Honorable EM Chittaranjan Debbarmani saktharmung bai tini chwng ma laikha chini laibuma kwtal yapri senani. Boni swkangbo talsa kaya o no chini ADC ni bebak tangnok rogo chwng Kokborok bai swilai joma rwnani, yapharnani sep rwui rwjakkha. Jotono chini Kokborok bai sakni bwkhani kokno swiwi sanmani bwlairok chwng ah jaga swiwi mankha. Tini bo haino sal kaham, jora kaham chini Kokborok no tei bwswng sasa tei kaham khlaiwi silainani bagwi chwng sep manai je Kokborok department bai samung tangjakmani bisingtwi. Chwng tabok phano chini Kokborokno sanlaiwi mangsi ma tongkho. Haikhe ma khainai Kokborokno 8th schedule o ma dulnai. Bibhinno rokom chini Kokborok development khainani bagwi chwng movement mangno khai ma tongo. Hani bagwi chini ADC haphangni je yapri namani tabok, je chini ADC ni power tongmani bisingtwi chwng chukmani bisingtwi chwng je khaithaino bwskang salo teibo kaham khe khaiwi thangnai. Chini education ni PO sai thangmani je oroni phan tongmani bisingtwi, power tongmani bisingtwi phasi state ni side si chini oro boi rok kwbang kuk swijak kha hwnwi samani. ADC ni saktharmung bai phainai salo bo teibo kwbang state ni sai tabukni je bangmani pherlaimani no chwng teibo bwskango bo kwbangkuk khlaiwi pherolai manai tei samung bo agok manai hwnwi asa khlaio. Chini swikwrwngrok bo haino phainai salo teibo chini Kokborok department ni bisingtwi je tabok chubachu maya wng tongmani rok chwng teibo chubachu khai manai. Nini Kokborok ni je bijap swinai rok bwskango swimani hinkhe chini Kokborok department ni bisingtwi chwng bwswk jora chuba manai, omo chwng bwskango saktharnai. Chwng tini Kokborok department bedek khakmani yagulo phainai salo chwng teibo chwrairokno pori rwani, Kokborok bai pori rwani no bo chwng saktharlaini nangnai. Tani khe chwng tabok chini school chwng phwrwngnani sepmao class 5 jora, Dhalai district 8 jora. Chwng tabok Kokborok phwrwngkha hinkhe class 5 jora phwrwng manai, bad baki hinkhe nini state ni under o thangwi paio, boni yagulo hinkhe chwng pori rw maya wng paio hinkhe chini chwrairok na Kokborok, na Bangla, na English wng paio. Hinkhe boni yakni yogani bagwi chwng phainai salo chwng mankha hinkhe chini Kokborokno nwk up to nini tamo swnai degree level jora pori rwi manai jak. Omo hai rok chwng uansuk lainani nangnai joto baino Kokborok Academy rok chwng khaiwi mankha hinkhe chwng kaisa school phano khaiwi mankha hinkhe chini Kokborokno chwng teibo develop khai manai. Jara tabok Kokborok diploma pori phainai, nini certificate course pai phainai, borokni phwrwngmung bai bwskango chwng bwswk jora chini chwrairokno chwng phwrwngwi manai, botorokno chwng uansuk lainai. Chini Kokborok department ni tabok expert committee rok tongo, nirokni thani ani koimung tongnai, nirok bo hai subject rokno twiwi bwskango bahai khe yapri selaini nangnai, bono twiwi kisa nirok uansuk kha hinkhe chanai. Tani khe chwng ADC haphangni hoite je manmani, je chukmani, chwng phainai salo chini Kokborokno develop khainani bagwi chwng chubawi thangnai. Omo chini agini simino chwng uansugwi phaimani, joto uansugwi phaimani. Oroni je Kokborok develop khainai hinwi uansuk phaimani samungno agini thangnai sorkarrok je babe uddog nayawi chini Kokborokno kwlwk rwwi je politics cholwi phaimani rokno chwng o politics ni yakni yok lainani nangnai. Tini chwng nugo thangnai salo waisa Roman script, waisa Bengali script. Omo hai khe nini puila bremni rwngnok rogo phwrwngjakmani nukha. Even ang bo Kokborok a jorao porwi ma phaikha, ulo khe Bangla script wngkha, omo hai rok khe nugo. Hingkhe jate bo hai wngya na twi, script no twiwi chwng jephru phano chwng to Roman script ni favor o no tongo. Hingkhe bo hai khe jate bitorko wngya na twi, kok banglaiya na twi, chwng script no twiwi kok banglai tongkha hingkhe chini Kokborok teibo kwlwgwi thango. Hingkhe je Kokborokno twiwi politics khainairokno bo chwng ma bujoknai, ma sanai, chini je script no twi kok banglai tongmani chini dophani, chini dophano swklwkmani se kwlaio, o jinis tano borokno bo buchiroi ma rwnai. Hingkhe phainai salo chwng phaidi chini Kokborokno teibo chwngsacha khlaiwi joto bai chini expert committee rok ni chubachu bai chwng bwskang agok lainai. Aswk sawino ani kok orono mwthakha.